السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا في هذه الفيديو. معكم أنيس عريوة، سيلز مانجر chez Forever Living Product الجزائر. اليوم في هذه الفيديو je vais vous présenter le projet وهذا البيزنس مع شركة Forever Living Product. أول نقطة قبل ما تبدأ مشروع لازم تعرفوا حكاية الشركة، l'histoire de la société. Il faut savoir que Forever Living Product est une société internationale. Elle est verticalement intégrée et libre de toute dette. Elle a une expérience de longue date avec une équipe de gestion et présence dans plus de 160 pays. Elle a plus de 40 ans de croissance ininterrompue. Il faut savoir aussi qu'on est actif dans le secteur de la santé, le bien-être, qui a un marché de plusieurs billions de dollars. حكاية Forever c'est qu'أنها شركة تدمج أعمالها عموديا ولا ديون لها. Forever Living Product شركة عالمية لها تجربة طويلة مع فريق صاحب خبرة وحاضر دائما، متواجدة في أكثر من 160 دولة، لها أكثر من 40 سنة من النمو المستمر وغير المنقطع. لازم تكونوا على علم باللي الشركة متخصصة في مجال الصحة والجمال والعناية الجسدية، وهو سوق عالمي يقدر حجمه بمليارات من الدولارات. Un autre point très important, pourquoi on a choisi l'aloe vera? Tout simplement, l'aloe vera a d'énormes avantages pour notre santé, à l'intérieur et à l'extérieur. À l'intérieur, l'aloe favorise la santé digestive, favorise un système immunitaire sain, favorise l'absorption des nutriments et augmente les niveaux d'énergie naturelle. À l'extérieur, l'aloès hydrate, conditionne et apaise la peau. في هذه النقطة راح نعرفوا علاش فوريفر اختارت نبتة الصبر ولا الالوي فيرا. الالوي فيرا عندها مزايا كثيرة هائلة للصحة تاعنا داخليا وخارجيا لجسم الإنسان. الاستعمال الداخلي هاد نبتة الصبر هاد الالوي فيرا راح تحسن عمل جهاز الهضم، تعزز قدرات الجهاز المناعي، تساعد في امتصاص العناصر المغذية وتضاعف الطاقة الطبيعية للجسم. أما عن الاستعمال الخارجي نبتة الصبر أو الالوي فيرا معروفة أنها ترطب البشرة، تكيفها وتهدنها، ولهذا الشيء خلى الشركة أنها تختار هذه النبتة باش تنتج بها المنتوجات تاعها. نقطة مهمة أخرى، un autre point très important, il faut savoir que Forever est le plus grand producteur et fabricant mondial de produits à base d'aloe vera. Il faut savoir aussi que la récolte des feuilles et l'extraction du gel d'aloe se fait à la main. Le processus de stabilisation qui est breveté par la société, elle a une fabrication aseptique aussi. Aussi, on a des produits de qualité et d'origine naturelle, scientifiquement avancés. Notre conseil consultatif scientifique de professionnels qui est hautement qualifié. Aussi, on a pas mal de certifications. Tous les produits donc certifiés par l'international Aloe Essence Council, IAAC, pour la pureté de l'aloe vera. Il y a aussi d'autres brevets, de certifications comme le brevet halal, currently free, et pas mal d'autres brevets de dermatest, etc. نقطة أخرى اللي هي ما هي المميزات، ما هي النقاط اللي تخلي فوريفر مختلفة على الشركات الأخرى. Donc il faut savoir que شركة فوريفر هي أكبر شركة في العالم في زراعة الألوي أو نبتة الصبر وتصنيع المواد من هذا النبتة. الحصاد وتشريح اللب يدار بطريقة يدوية. الشركة تملك aussi براءة طريقة التثبيت والتصنيع في محيط معقم. جودة المنتجات الطبيعية المستخلصة بطرق طبيعية والمطورة علميا. مجلس الاستشاري تاعها علمي، أعضاؤه ذو كفاءات مهنية عالية. لازم تعرفوا باللي فوريفر حرزت وتحصلت على شهادة المجلس العلمي العالمي للألوي وشهادات أخرى كما شهادة حلال وشهادات أخرى عديدة. نتكلموا الآن على المنتوجات bien les gammes produits. Vous allez voir qu'il y a pas mal de produits. أول حاجة نتكلموا على les buvables. Il y a aussi les produits de la ruche, nutritionnels, gestion du poids, soins de la peau, soins personnels. Donc هاد المنتوجات راح يخليونا نحسنوا الصحة تاعنا من الداخل في الجسم ومن الخارج. اليوم معايا في هذا الفيديو une experte en beauté, une experte en nutrition. اليوم راح يتكلمونا شوية على هاد المنتوجات. شوفوا مع بعضنا. نقدم لكم دكتور أميرة بن ناصر experte en nutrition تحكينا شوية على هاد المنتوجات. Salam alaikum, يعطيك الصحة أنيس, merci pour la présentation. Donc je suis très contente لأني حاضرة معكم اليوم. Donc je suis le docteur أميرة بن ناصر بوزيدي. Donc دكتورة في التغذية والفيزيولوجيا, أخصائية في التغذية ولا perte de poids et la nutrition clinique. Donc je suis également coach certifié dans le domaine et donc je suis très contente d'être là encore une fois aujourd'hui pour vous présenter les gammes les Forever Living Products. Et je vais tout de suite commencer donc par vous parler de la gamme l'oula, qui est les mashroubat ou les buvables. Donc les buvables, c'est quoi? C'est tout simplement les boissons à base d'aloe vera.
دونك او الصبر. هذا الصبر هذا راح نلقاوه في لي 3 بواسون انا نشوفوهم sur l'image هنايا. le forever freedom, le forever aloe vera gel et le forever aloe berry nectar. لا سي توجور الصبر، والصبر هي النبته اللي نشوفوها هنايا في ليماج هذه. اي لو جيل هدايا هو راح يهمنا لانه فيه داخل مكونات اللي يعاونونا بزاف في الصحه تاعنا وفي العافيه تاعنا. عندنا ثاني عند فوريفر دوطخ غام اللي نقدمهم لكم كما مثلا لي برودوي د لا روش، منتجات خليه النحل. معروفين بزاف ان منتجات خليه النحل فيهم منافع لصحتنا وثاني العافيه تاعنا، ولكن لازم يكونوا توجور لا كاليتي تاعهم لازم تهمنا بزاف. Pourquoi? Parce que les produits de la ruche peuvent être très facilement contaminés, ils peuvent être très facilement tanniques, et perdre de leur fraîcheur le transport تاعهم. Et justement la garantie مع Forever c'est la qualité et la production تاعهم qui est donc contrôlée. Donc هنا عندنا les produits de la ruche, différents produits de la ruche. عندنا عكبر النحل او la bipropolis، عندنا le pollen او حبوب الطلع et la gelée royale او غذاء ملكة النحل. نشوفوا دوكا كاين اوتر غام اللي كاينه également في les compléments alimentaires Forever Living. عندنا tout un ensemble de compléments alimentaires اللي يخصوا التغذيه. المكملات الغذائيه مهمين لتكمله الغذاء تاعنا. Et justement, عند Forever on va avoir une gamme très variée. حيكونوا عندنا مكملات بزاف وحيكون هكذا لو شوا باش نقدروا نعاونوا بلوس دو بيرسون على حساب بيان سور الاحتياجات تاعهم. دونك حيكونوا عندنا اوسي بيان دي كومبليمون اليمونتير للطاقه للهضم، يكونوا عندنا ثاني لي نقص او لا جيستيون تاع لو ستريس، عندنا également des compléments alimentaires pour l'équilibre. Donc حيكون عندنا vraiment une gamme très variée على حساب les besoins de chaque personne. Et enfin, on va avoir une autre gamme. C'est une gamme très importante. Il y a la gestion du poids. أو التحكم في الوزن. كي يقولوا التحكم في الوزن نهضروا aussi bien على الناس اللي حابين ينقصوا في الوزن كالناس اللي حابين يزيدوا في الوزن كالناس ثاني اللي حابين يعني يتحكموا ويقعد الوزن تاعهم ستابل. Pour les trois هادو عندنا des produits عند Forever Living qui vont correspondre à chaque besoin. Et justement, ce seront des produits qui vont aider pour atteindre les objectifs تاع التحكم في الوزن. Donc voici les gammes liées à Forever Living Products. Ce sont donc encore une fois des gammes adaptées pour chaque besoin. ونعاود نفكركم انهم مكملات غذائيه وان الاستعمال تاعهم راح يكون bien sûr avec avis du médecin si vous avez une pathologie ou sinon عندكم كامل نصائح الاستعمال حتى تعلموهم ان شاء الله au travers des formations. Je vous remercie. Merci beaucoup Amira. Merci pour l'explication. Donc تكلمنا un peu على les gammes اللي يربطونا بلا nutrition, tout ce qui est complément alimentaire. Donc شوفوا مع بعضنا notre deuxième expert, elle s'appelle Neriman Sahbatou. Donc c'est une experte en beauté et elle va nous parler un peu de ce qui reste les gammes les produits chez Forever Living Products. Bonsoir à tous. Salam alaikum. Merci Anis. Je me présente, je suis Neriman Sahbatou, experte beauté Forever Living Products Algérie. Et toujours aussi content d'être au rendez-vous. Donc aujourd'hui, je vais vous parler des produits Forever qu'on vous propose. On a des packs spécialement conçus pour les soins de la peau qui sont dédiés pour tout type de peau, que ça soit une peau sèche, déshydratée, terne ou même dévitalisée. Vous trouverez forcément le produit Forever qu'il vous faut. Vous avez des produits qui vont vous protéger la peau, hydrater en profondeur votre peau, vos cheveux. Donc on a des produits qui sont spécialement conçus pour tout type de peau. Aussi, on a une partie spécialement dédiée pour l'hygiène, les soins personnels. On a des produits qui vont nettoyer votre visage, votre peau, votre corps, vos cheveux, comme par exemple le gel dentaire, le silk déo, des savons, des gels nettoyants et même des shampoings après shampoing. Donc, vous avez des soins complets pour l'hygiène. Voilà en tout pour nos produits. Je redonne la parole à Anis Aliwa. Merci beaucoup Nariman pour ce petit passage. Voilà, comme disaient nos experts, donc on a بزاف المنتوجات اللي راح يعاونوكم باش يكون عندكم صحة جيدة que ce soit من الداخل ولا من الخارج. Je vous conseille d'aller voir notre catalogue pour voir plus de détails sur les produits. تكلمنا شوية على الشركة، تكلمنا شوية على المنتوجات، ونتكلموا شوية على كيفاش ننشأ الأعمال تاعي مع شركة فوريفر. دونك أول شيء لازم تعرفوا بلي عندكم أرباح في هذا البزنس. نحكيو أنا على الربح الأول.
يعني le premier gain ou bien les bénéfices الأولين منين راحين يجيو tout simplement من le produit bien المنتوج في حد ذاته juste en partageant le produit يعني نشاركوا المنتوجات مع الناس اللي دايرين بها بهذه الطريقة راح نقدر نربح des bénéfices نربح يعني أرباح à travers le partage des bienfaits des produits autour de nous avec des amis avec des collègues avec la famille donc بهذه الطريقة راح نبني شبكة الزبائن يعني راح نبني mon réseau client وبطريقة أخرى راح نساعدوا يعني on va aider هاد الناس هاد les gens à se sentir mieux grâce au produit. Le démarrage il se fait par un achat de commande. أنت نقدر نبدأ كي نشتري طلبية. Le fait أني اشتريت هاد الطلبية مع الأول عندي تخفيض يعني au début dès la première commande j'ai un pourcentage on va dire une remise. هاد le pourcentage il est de 15%. التخفيض راح يكون 15%. donc يقدر يكون في الاستهلاك تاعي معناتها يعني في la consommation راح نربحو ou bien si je partage هاد المنتوجات avec l'entourage تاعي avec les gens اللي نعرفهم اللي يحتاجوا هاد المنتوجات حيولي ان بينيفيس يعني حيولي ربح دونك عندكم اوسي ان اوتر ديماراج c'est اني نبدا ديريكتومون تخفيض تاع 35% donc une remise dès le démarrage de 35%. donc la consommation j'ai consommé les produits à moins 35 et après là quand je partage هاد les produits autour de moi يعني راح نقدر نربح 35%. هذا الربح الاول يعني اللي متعلق بالمبيعات et surtout هنا حكيت لكم على انسان اللي يبدا جديد donc هذا ما يتعلق يعني بالlavente بالمبيعات يعني tout ce qui est en rapport avec le démarrage au début donc on a sur les ventes de 15 à 35% de bénéfices. donc il y a un autre point qui est très important donc ما عندناش غير الربح راح يكون juste à la vente mais aussi أنا الربح اللي حيكون من مشاركة هذه الفكرة مع الناس اللي دارين بها. donc seulement en partageant le business autour de nous donc avec la famille, les amis, les collègues donc الناس اللي نعرفوهم بالك الناس ما نعرفوهمش aussi donc juste ils acceptent l'idée et là ils adhèrent معاك في هذا المشروع et petit à petit راك تبني في l'équipe تاعك. وبهذه الطريقة أنك تشارك الآخرين أعمالك يعني تحكي على هذه الفكرة مع العائلة الأقارب أصدقاء أو زملاء. donc الأرباح وين راح تكون يعني في هذه النقطة في هذه النقطة c'est qu'on partage le business autour de nous et on essaye d'agrandir l'équipe on aura un bonus de recrutement déjà. donc à chaque fois qu'on recrute quelqu'un on a un bonus. donc après vous allez voir les pourcentages sur le bonus de recrutement ما بعدنا نشوفهم. donc حيكون عندنا on va dire فائدة على اشتراك يعني الأشخاص اللي يدخلوا معك بطريقة مباشرة. أنت لك أنت عرضت هذا المشروع وهذا البزنس على إنسان الإنسان كي حيدخل في المشروع حيبدأ حتى هو البزنس نتاعو أنت هنايا الشركة راح تعطيك مكافأة على هذا العمل اللي نسميوه لو بونus دو ريكروتمون. أبخي نشوفوا مع بعضنا النسب المئوية على هذه المكافأة شحال راح يكون. نحكيو على تاني بونus اللي هو لو بونus جروب. لو بونus جروب اللي هو عوائد على الفريق اللي حنقدروا نديوهم كل شهر. ما تنساوش بلي هادو يعني حكيت لكم على النقاط الأساسية يعني on a parlé des points essentiels c'est qu'on a un bénéfice sur la vente et aussi sur le business. Maintenant il faut savoir qu'il y a un plan marketing يعني كان خطة تسويقية تاع الشركة وين فيها on va dire مراتب. Il y a des grades et à chaque fois que mon chiffre d'affaires augmente, à chaque fois que je monte en grade et à chaque fois que je gagne encore plus. نشوفوا مع بعضنا les premiers grades on va dire sur le plan marketing. أول grade اللي أي إنسان يقدر يدخل فيه يعني من اليوم اللي هو مساعد منشط animateur adjoint ou bien en anglais assistant supervisor. donc مساعد منشط عنده 35% تخفيض على المشتريات الشخصية donc 35% de réduction sur la consommation. عنده 35% ربح على المبيعات 35% de bénéfices sur les ventes وعنده aussi 20% فائدة من كفالة شخص جديد donc 20% sur chaque parrainage direct. donc هاد النسب j'imagine ما عندكش فكرة عليها نقدر نقول لك باللي les animateurs adjoints en général chez Forever يربحوا entre 2 et 5 millions كي يكونوا actifs يعني هذا المعدل تاع الربح تاعهم يعني من 20,000 jusqu'à 50,000 دينار par mois. نشوف المرتبة اللي وراها مرتبة مساعد منشط animateur ou bien en anglais supervisor. donc المنشط او الانيماتور هنايا النسبة زادت ولا عنده 38% تخفيض على المشتريات الشخصية donc 38% ou bien 38% réduction sur
la consommation. 38% de bénéfices sur les ventes, 38% ربح على المبيعات. عنده aussi 23% sur chaque parrainage direct, donc 23% فائدة من كفالة شهر جديد et 3% de bonus de groupe اللي هي 3% من عوائد قيادة الفريق. Un exemple يعني باش ما نبقاوش نحكيو بلي pourcentage encore une fois, un animateur راح يربح من 5 ل 7 ملايين par mois لكن يكون actif bien sûr avec son équipe. Donc هذا متوسط الربح الشهري كما نقولوا. Il faut savoir qu'il يقدر يربح أقل comme si يقدر يربح أكثر. أنت ولو شيفر دافير اللي قاعد دير فيه الشركة. دونك عندكم نقطة أخرى اللي هي مساعد مانجر اللي هي المرتبة اللي تالي مرتبة منشط. دونك assistant manager ou bien manager adjoint. Donc c'est le grade اللي يلي le grade animateur. دونك عندكم فيه نسب أكثر يعني 43% تخفيض على المشتريات اللي هي 43% de réduction sur la consommation. Donc on a 43% de bénéfices sur les ventes, donc 43% ربح على المبيعات. عندنا 28% aussi فائدة من كفالة شهر جديد يعني اللي هي 28% sur chaque parrainage direct et de 5 à 8% de bonus de groupe مثلا من 5 ل 8% اللي راح تكون عوائد على قيادة الفريق. La moyenne par mois des managers adjoints chez Forever c'est entre 7 millions et 12 millions par mois. Donc متوسط الربح الشهري راح يكون من 7 ل 12 مليون pour les managers adjoints اللي حيكونوا actifs avec leurs équipes. نشوفوا المرتبة الأخرى اللي هي مرتبة مانجر. دونك هذه المرتبة مهمة جدا مرتبة مانجر. علاش؟ لأن نديو أكثر تخفيض ديجا في المبيعات اللي هو 48%. دونك 48% اللي حتكون bénéfice sur les ventes, 33% sur chaque parrainage direct, 33% فائدة من كفالة شهر جديد وحيكون عندك من 5 ل 13% donc de 5 à 13% de bonus de groupe اللي حتكون عوائد على قيادة الفريق. Une moyenne pour des managers يعني chez Forever c'est entre 12 à 20 millions de bénéfices par mois من 12 ل 20 مليون في الشهر. دونك يقدر الإنسان aussi نعاود نذكر يدي أكثر كم يقدر يدي أقل. أنت لو شيفر دافير اللي راح تخدم عليه مع المجموعة نتاعك. Mais pas que ça. هذا الديبيو تاع لو بلان ماركتينغ. Vous avez encore d'autres grades. شوفوا مع بعضنا pour les gens اللي حابوا يروحوا encore plus loin. Vous avez d'autres grades كيما تشوفوا معايا avec des bénéfices plus importants. Par exemple le grade manager senior باش تكون فيه لازم ديجا تخدم مع المجموعة تاعك ويكون عندك au minimum 2 managers بطريقة مباشرة ليك. وهنايا تقدر تربح jusqu'à 500 millions par an. Toujours, on peut gagner plus comme on peut gagner moins. Mais la moyenne, on va dire, des managers seniors chez Forever, c'est 500 millions l'an. Pour un manager essor, c'est à peu près 1,2 milliard l'an. Pour un manager saphir, c'est à peu près 2 milliards l'an. وهذا المعدل تاع العام. Manager saphir diamant, c'est à peu près 2 milliards 800 l'an. Et manager diamant, 4 milliards l'an à peu près. Donc toujours avec le nombre de managers اللي راح يكونوا العدد تاع المانجر اللي حيكونوا في الفريق تاعكم. شفنا مع بعضنا لو بلان ماركتينغ وبين الخطه التسويقيه لشركه فوريفر. شفنا الارباح في كوتي تاع لا فونت اي اوسي في الكوتي تاع لو ريكروتمون اي افيك لو جروب. Maintenant un point très important chez nous c'est le partenaire. الشريك يجوز أولا partner first. كما يقول غاكس موغان لو فونداتور دو لا سوسيتي النجاح الفعلي لا يحقق فقط بالمنافسة وإنما بالانشغال بنجاح الآخرين parce qu'on sait que nos entrepreneurs travaillent dur pour réaliser leurs objectifs. Et c'est pour ça qu'on organise pas mal d'événements pour les reconnaître باش نعترفوا بهم ونحتفلوا معاهم النجاحات تاعهم. همنا الوحيد سي نجاح لي زونتربرونور اللي يكونوا معنا. تخليكم تشوفوا واحد من الأحداث اللي نديروه باش نحتفلوا باش نعترفوا بهاد لي زونتربرونور معنا اللي ينجحوا. تبعوا معي. Don't wait up or down. Don't wait up or down. Don't be stuck right up. Don't wait up or down. Don't be stuck right up. Oh yeah, baby. Don't wait up or down. Do let you pain you down. Don't be stuck right up. Don't wait up or down. Do let you pain you down. Don't be stuck right up.
وحبيناهم يشاركونا الاكسبيريونس. Donc un espace de découverte produit. Donc نحكيو شويه على les compléments alimentaires ماشي كل نحكيو شويه باش تكون عندنا فكره et aussi على les cosmétiques. J'ai quelque chose de nouveau à vous présenter. كما شفتوا معايا هاد لا فيديو دونك سيتي ان ايفينمون اللي درناه في الجي février 2020 دونك سيتي à l'opéra d'Alger وين احتفلنا واعترفنا وبالك شفتوا مام يافي دي فورماسيون اي تو سا مع هاد لي زونتربرونور تاعنا. دونك ان شاء الله انتم تاني تكون عندكم الفرصه انكم تحضروا معنا في واحد من هاد لي زيفينمون ان شاء الله. دونك كيما كنت نهضر على يعني شفنا الشركه شفنا المنتوج يعني لو برودوي شفنا مع بعضنا اوسي الخطه التسويقيه يعني لو بلان ماركتينغ والارباح حيث صار يعني البيزنس كيفاش مداير. Maintenant on va voir ensemble les challenges. Forever تمنحك فرصه اضافيه لزياده ديجا مداخيلك aussi تعطيك الفرصه انك تربح رحلات للخارج اضافه الى عوائد اكثر. Elle offre des opportunités encore supplémentaires pour augmenter vos revenus et gagner des voyages mondiaux et des bonus sur la route. On va voir ensemble هاد les challenges. أول تحدي نتكلم لكم عليه اللي هو Forever to Drive Car Plan. تحدي Forever لشراء سيارة. لأنه على بالنا باللي سورتو en Algérie صعيبة جدا أنك تشتري سيارة. ولهذا الشيء Forever عندها تحدي اللي حيعاونك باش تشتري سيارة اللي اسمه Forever to Drive Car Plan. Les conditions والشروط خليكم تشوفوا معنا في d'autres formations كي تكونوا معنا إن شاء الله. نقطة أخرى اللي هي لي فواياج تو فري بايي. نبداو بأول واحد اللي هو لو إيجل مانجر. تحدي على مانجر النسر. هذا التحدي تلعب عليه اون اني أنت والمجموعة تاعك اي على فان تقدر تربح ان فواياج تو فري بايي بور دو بيرسون. أنت اللي راح تختار لا بيرسون اللي راح تجي معك. chaque année c'est une nouvelle destination, une destination de rêve. نشوفوا مع بعضنا لو ديرنيي إيجل مانجر وين صرا. C'était à Dallas, aux États-Unis, في الولايات المتحدة الأمريكية وين بزاف لي زونتربرونور فوريفر اللي حضروا لهاد الرحلة اللي دونك يفو سافوار كان دي فورماسيون كان دي اكتيفيتي دونك سي با جوست انكم تروحوا وتعدوا ترجعوا مي vous avez tout un programme اللي تتبعوه وحيكونوا معاكم لي زونتربرونور فوريفر من أكثر من 160 دولة ودي الحاجة اللي بيان باسكو sur place le partage de هادوك لي مومون magnifiques inoubliables.
Donc c'était le premier voyage. نحكيكم الآن على le deuxième voyage اللي هو le Global Rally. Donc هاد les voyages يداروا chaque année. شوفوا مع بعضنا le dernier Global Rally وين كان. كما شفتوا معايا سيتي ان سويد à ستوكهولم. كانوا بزاف وسي مقاولين فورايفر لي زونتربرونور فورايفر اللي نجحوا وقدروا يربحوا هاد التحدي يتلاقاو في نفس المكان بور فيتي سا. ان شاء الله تكونوا ما بين هاد الناس اللي راح يروحوا بور لي بروشين ديستيناسيون بور لاني 2021. نحكيو الان على اخر تحدي اللي هو لو تشيرمان بونوس، تحدي عائد الرئيس الشهر الثالث عشر. دونك هاد التحدي كيف هاد التحدي سي عائد اللي حيمدوه لك الشركه زائد على واش تربح كوم بونوس ديجا سور لي فونت اي اوسي لاكتيفيتي تاعك مع ليكيب. التحدي اللي عنده شروط و دي كونديسيون. كاين دي فورماسيون باش نفهموكم هاد لي تشالنج اون فوا تكونوا معنا في لو بيزنس. خليكم ما نطولش عليكم، خليكم تشوفوا معايا اون فيديو تحكي على هاد لو تشيرمان بونوس. دونك لو تشيرمان بونوس يبدا من $3000 ويطلع. كيما شفتوا لي شيك تاع الناس دونك سي دي مونطون انورم يروحوا حتى ملايين من الدولارات. اي انسان نعاود نفكر يقدر يلعب على هاد لي تشالنج، يقدر يلعب على هاد التحديات كيف ويربحهم. دونك سيتي ان بو اون بتيت بريزونطاسيون سور هاد البيزنس. عبالي بلي عندكم دي غاف، عندكم احلام. واش حنقدر نقول لكم في هاد لا فيديو سي كو نقدروا مع بعضنا نحققوهم بهاد لو بروجي بهاد البيزنس. الوغ لا كان عجبتكم هاد لا فيديو، لا كان عجبكم هاد لو بروجي، عجبوكم لي برودوي، واش راكم تسناو؟ كونتاكتينو. Je vous laisse ici les coordonnées تاعنا. Vous avez l'adresse mail, notre page Facebook, notre Instagram, bien la chaîne YouTube, et vous avez aussi l'adresse, notre siège, المقر تاعنا موجود في شراقة sur Alger. On ouvre du samedi au jeudi de 9h30 à 17h. ou bien تقربوا من موزع ou bien entrepreneur forever القريب لكم يقدر هو يفهمكم كيفاش تبداو هذا البزنس. ان شاء الله تكونوا معنا بروشانمون، ان شاء الله تقدروا تكونوا سي parmi الناس اللي رايحين يحققوا الاهداف تاعهم مع forever living product. دونك معليا غنقول لكم على بروشان، تلاقاو او سومي.